Kiambote. Kiambote kieno. Voilà. Mbuta Mpanzu Nyoka, kiambote ku ndambu aku. Nzola kuzayisa vo wunu kia lumingu, tuyantikidi troisième édition ya malongi ma Kikongo ku Mbanza Ngungu. Alors, comme surprise, mbweni mpangi eto, mpangi ame, Joël. Joël, yandi wizi kutala bwe tufweti yantikila malongi ma troisième édition ku Mbanza Ngungu. Kwa Joël, kopa ku ndambu aku. Matondo, matondo keni mafwana, mbuta Dienze, ndiangalele, ngisi mona bana bata yantika troisième édition malongi ma Kikongo. Kota, kota. Mametu, yusaki mvuni. Ndiangalele kibeni bufwana nzeke, kisalu kita salwa ku Mbanza Kisantu, Mbanza Ngungu, parce que matondo mafwana ko. Allez, ben, bisi mpe, yandi yandi. Kiese vraiment kiayingi mu vana malongi meto meti kwenda ku ntwala. Voilà, matondo. Ngieti lomba diaka lusadisu kwa beno ba Ne Kongo. Donc, lutoma kutusadisa diaka kimwana vo twasala salu kieto mu mpila yafwana. Mama Dialekama, mpangi ame Kitusisa, Mbuta Mbala. En tout cas, kwa beno tusidi diaka. Bonso batubanga mu Kiyombe. Donc, lutusadisa diaka, kimana vo twasala kisalu kia mbote mu futumuna ndinga kieto ya Kikongo kuku, ku Mbanza Ngungu tuna, pour la troisième édition ya ndinga kieto ya Kikongo, pour la semaine de Kikongo. Kiambote diaka. Mbote. Nzolele kisunzula. Mpasi vo luzaya nkumbu ame. Nani zeye nkumbu ame? Nkumbu ame nani? Nkumbu ame nani? Nkumbu ame. Oui. Nkumbu aku? Nani da? Oui. Nkumbu ame nani? Nkumbu aku? Nani zeye nkumbu aku? Nkumbu aku Nkulutu Ernest. Voilà. Matondo. Allez. Lumbu kia wunu, wizidi mu yantikulu ya troisième édition, hein, ya malongi ma Kikongo. C'est bon, hein? Voilà, tuwiza ntete. Lumingu kilanda, lufweti kwiza mu ntangu yafwana. C'est bon, hein? Ça veut dire quoi? À quelle heure? À 15h30. 15h30 jusqu'à 17h, hein? Juste. Lunata zikayi comme je vis là-bas. Kanda ekwile stylo. Stylo. Voilà. Mais en particularité, malongi ma troisième édition, c'est un enseignement approfondi. Donc, si lwalonguka bweyi batanganga minkanda, vous comprenez, hein? Hein? Bweyi batanganga minkanda ma Kikongo. Et puis, comment c'est traduit en français? Ça veut dire quoi? C'est comme ça, faire des exercices, de lire les ouvrages qui sont écrits en Kikongo et de les traduire en français. Ça serait un enseignement approfondi. C'est bon. Matondo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Ngiele, ngiele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbongele luvuyi lwame. Luvuyi lwame kungilanga e mbangu zame. E mbangu zame ngiayilanga e ngola zame. E ngola zame sensele vana yanga. E vana yanga monekene nyoka moyo. E nyoka moyo nikele mwana ndumba. E mwana ndumba bokele vo waikate muna Kongo. Waikate muna Kongo. Waikate. e muna Kongo, e muna Kongo monekene ngoma tanu, e ngoma tanu sisanga e Pakundundu, e Pakundundu pelekete Pakundundu, e Pakundundu pelekete.